Nyob zoo tsoom niam tsoom txiv tsoom ua phooj ua ywg sawv daws. Zoo siab hnub no peb rov qab tau los sib ntsib nyob rau lub sij hawm no dua thiab. Es kuv vam thiab cia siab hais tias kuv ib tsoom mloog sawv daws nyob nej yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Hnub no kuv yuav los tham ib txoj neej neeg ntawm no rau peb sawv daws tau mloog ua kev lom zem. Txoj neej neeg kuv yuav tham mus tom ntej no muaj lub npe sau hais tias ib hmo mag ais ob rab qau mas paum kub lug zoo nyob thiab sab tiag tiag. Yog ib txoj neej neeg xa los ntawm ib tug viv ncaus thiab. Es yog li ntawd kuv zoo siab thiab ua tsaug ntau ntau uas koj tseem xa koj txoj neej neeg zoo zoo no coj los rau kuv tham, pub rau kuv ib tsoom phooj ywg sawv daws tau mloog ua kev lom zem. Yog li txoj neej neeg ntawm no kuv yuav tham txog txoj kev sib daj sib deev pw nyob rau saum lub txaj lub chaw xwb. Kuv yuav piav mus rau tej nqe lus tob tob tas zog na. Es yog tus phooj ywg twg koj mloog tsis tau ces koj txav mus mloog lwm zaj tom ntej. Ho yog koj ho xav hais tias tsuas yog tham ua dab neeg neej neeg mloog ua kev lom zem rau lub caij lub nyoog kom tsis txhob ntev ntev hnub ntev ntev hmo xwb, ces ho los koom nrog kuv Kab Npliam Yaj los kuv yeej txaus siab txais tos nej txhua leej txhua tus ib yam nkaus li thiab. Yog li ua ntej no tsis pub kom nkim lub sij hawm, es txoj no kuv muab tham xws li hauv qab no. Nyob rau ntawm kuv lub neej yeej yog ib lub neej txom txom nyem. Kuv niam thiab kuv txiv nkawd sib yuav los tau li peb lub xyoos, ces kuv txiv thiab kuv niam nkawd thiaj li mus txais tus txiv hlob li nyiaj tau 5 lab los rau kuv txiv mus ua lag luam. Yog li kuv txiv mus ua lag ua luam ces kuv txiv txawm mus haus tau yeeb haus tau tshuaj nees. Ces kuv txiv cia li ua tsis tau lag ua tsis tau luam los tau nyiaj pes tsawg kis los coj mus yuav tej niag tshuaj ntawd haus tag xwb. Txawm ua thiab ua tom qab no ces kuv niam paub ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd sib ceg. Tab sis kuv niam kuj ua siab ntuj ntev nrog kuv txiv nyob. Ces thaum kuv txiv thiab kuv niam nkawd sib yuav, niam tais thiab yawm txiv nkawd kuj phij cuam tau ib niam tub nyuj rau kuv niam. Yog li thaum no kuv txiv quav quav yam mab ces kuv txiv muab nyiaj coj mus muag haus yam mab tag lawm. Kuv niam paub ces kuv niam chim chim ces ob tug sib ceg. Ob tug sib ceg ces tom qab ntawd kuv txiv thiaj li rov qab mus muab niag maum twm nyiag muag ces kuv niam paub. Kuv niam paub ces kuv txiv thiab kuv niam nkawd sib txeeb cov nyiaj ntawd, kuv niam kuj tau ib nrab, kuv txiv tau ib nrab. Tab sis kuv txiv muab kuv txiv cov coj mus haus nees tag lawm, ces kuv txiv tsis muaj nyiaj uas yuav los mus haus nees lawm ces kuv txiv txawm los mus txeeb ntawm kuv niam. Kuv niam thiab kuv txiv nkawd ob tug thiaj li tau sib txeeb cov nyiaj na. Sij hawm no kuv txiv los qaug tshuaj thiab. Kuv txiv nws thiaj li tau mus tsawv tau ib rab riam los mus muab kuv niam hno nkag hauv siab ces kuv niam tau tuag lawm. Kuv niam tuag lawm ces kuv txiv kuj nqa tau cov nyiaj ntawd coj mus haus nees tag. Thaum no lawv kuj coj kuv txiv coj mus kaw lawm. Ces peb niam pog thiab peb txiv yawg los ruam ruam txom txom nyem. Peb niam pog thiab txiv yawg nkawd los yeej ruam ruam thiab na yom, ces yeej tsis txawj khwv noj khwv haus thiab. Ho nyob li ntawm cov kwv tij los kuj twb tsis muaj pes tsawg leej kwv tij. Yog li ntawd kuv thiaj li nrog niam pog thiab txiv yawg nkawd nyob. Twb nyob thiab nyob, kuv txiv mus nyob txim tau li 10 lub xyoos kuv txiv rov qab tawm txim los. Tawm txim los ces xav hais tias kuv txiv yuav ua tau neeg zoo lawm thiab mus ntev ntev lawm tej zaum kuv txiv caiv tau lawm. Los txog ces kuv txiv rov qab ua thaj qub dua, rov qab haus nees dua. Kuv txiv rov qab haus nees dua, tab sis thaum no kuv txiv kuj tsis ntaus kuv lawm. Sij hawm ntawd muaj kuv thiab kuv ib tug noob, tus noob ces yog tus tub, ho kuv ces yog tus ntxhais hlob. Ces niam pog thiab txiv yawg lawv lub neej txom txom nyem ces thaum no kuv txiv kuj los mus khwv noj khwv haus thiab. Kuv txiv mas niag yeej tsis kawm ntawv no tab sis nws ho kho xov tooj keej keej na. Kuv txiv yeej tsis tau kawm li tab sis nyob nyob ces kuv txiv nws cia li txawj nws xwb. Yog li ntawd yog leej twg cov xov tooj puas ces yeej nqa tuaj rau kuv txiv kho ces kuj tau nyiaj me ntsis me ntsis thiab. Los kuv txiv niag tsis txim txiaj ces rov qab mus ua thaj qub dua. Ces nyob thiab nyob los txog rau thaum kuv muaj hnub nyoog li 12 xyoos, ces hmo ntawd kuv txiv txawm mus haus cawv los. Kuv txiv mus haus cawv los ces kuv txiv txawm los mus muab kuv mos saum txaj. Kuv txiv los mus muab kuv mos muab kuv ais saum txaj ces los mus muab kuv txhom txhom ces kuj aim tsis tau na. Thaum ntawd tab tom uas kuv tus noob wb nqa riam mus chais txiv maj mab noj saum txaj ces rab niag riam nyob rau ntawm ib sab ces kuv thiaj li muab rab niag riam ntawd coj los mus nkaug kuv txiv, coj los mus tua kuv txiv. Tab sis kuv tsis paub tias yog kuv txiv na yom, kuv xav tias yog neeg phem xwb vim kuv txiv los ces los ntsiag to xwb. Ces kuj raug ntawm uas kuv txiv sab tav ib nyuag qho. Thaum no ua rau kuv txiv tsis muaj zog thiab muab kuv txiv thawb vau lawm ces kuv mam sawv khiav paub tias yog kuv txiv lawm. Kuv mam li sawv mus rau nram pog thiab yawg lawm. Mus ces o, thaum no ces tsis muaj leej twg uas yuav hais tau kuv txiv li lauj. Yuav rov qab coj kuv txiv mus nyob txim los thaum no ces tej nom tej tswv lawv kuj tsis aus thiab na. Coj mus nyob txim ces yus tseem uas muab nyiaj ntiav lawv thiab mas lawv thiaj pub rau txim. Yog li ntawd, thaum no ces tsis pom qab yuav cas lawm ces kuv thiaj li mus nrog niam tais thiab yawm txiv nkawd nyob. Ces o, thaum no tsis muaj yus niam lawm ces yus khiav mus txog lawv los thaum nyuam qhuav mus txog ces lawv kuj hlub hlub yus. Tab sis yus mus nyob ntev thiab ntev ces niam tais kuj hais tias o, kav liam tsis yuav lawm. Tsam ib ntsis kuv txiv lam lawv qab tuaj mus muab niam tais lawv tua thiab ces lawv tus ntxhais los twb tuag ntev ntev lawm. Ces kav liam lawv tsis yuav kuv ces niam tais thiab yawm txiv txawm hais tias kom kuv rov qab los mus tsev los mus nrog kuv txiv lawv nyob. Li cas los thaum ntawd niam tais lawv twb hais tias kom kuv mus nrog niam tais lawv nyob, kuv txiv lawv twb tsis kam ces kom kuv tsis txhob mus lawm tsam ib pliag muaj teeb meem thiab. Kuv txiv los niag vwm vwm tsam ib pliag kuv txiv mus muab lawv tua tom lawv zos. Ces kuv tsis muaj chaw nyob tsis muaj chaw cob cuab lawm ces kuv rov qab los mus. Rov qab los mus ces o, pog thiab yawg nkawd ces twb hais tsis tau kuv txiv lauj ces kuv tseem ntshai kuv txiv. Kuv ntshai kuv txiv ces hmo ntuj ces kuv tsis pw hauv tsev na. Ces kuv yeej tab khiav mus pw ncig zos rau ub rau no. Txawm nyob thiaj nyob rau tom qab no ces ntshe kuv txiv vwm uas tshuaj los cas. Kuv txiv vwm tshuaj ces kuv txiv txawm mus ntaus kuv txiv tus phooj ywg. Los xyov yog ob niag uas sib txeeb tshuaj na yom, ob niag quav yeeb ib yam ces ntshe sib txeeb tshuaj. Ces kuv txiv tus phooj ywg ntawd muab kuv txiv tua, ces kuv txiv tuag lawm. Nws muab kuv txiv tua tuag ces nws khiav lawm. Ces o, thaum no kuv txiv tuag lawm thiab kuv niam los tuag lawm ces wb tsis muaj chaw nyob lawm lauj. Nrog pog thiab yawg lawv nyob los txom txom nyem twb tsis muaj noj muaj hnav. Ces kuv txawm tsis xav nyob thiab los ua lub neej ntsuag ces txom txom nyem. Thaum no los kuv xav xav kawm ntawv thiab kuv twb muaj hnub nyoog li 13 lub xyoos lawm. Ces kuv thiaj hais pog thiab yawg hais tias kuv yuav mus kawm ntawv. Kuv yawg hais rau kuv tias me ntxhais, loj tag npaum koj es, koj tseem mus kawm hoob ib xwb es koj tsis txaj muag los cas? Loj loj lawm tsis kawm ntawv ces pog thiab yawg nkawd kuj tsis pub kuv kawm ntawv. Nkawd tsis pub kuv kawm ntawv los mus txog rau lub xyoo tom qab na ces cov nom cov tswv kuj tuaj qhia ntawv nyob rau peb zos. Lawv tuaj qhia paj xas na. Cov uas tsis kawm ntaub kawm ntawv, ib txwm tsis kawm ntaub kawm ntawv na yom, ces lawv kuj nrhiav xib fwb tuaj qhia, qhia es kom tau daim npais pab kaj es kom sawv daws paub ntaub paub ntawv no na. Ces kuv txawm tau mus nrog lawv kawm ces yus ib txwm tsis tau kawm ntawv ces yus ntshaw ntshaw txoj kev kawm ces yus yeej rau rau siab kawm ntawv na. Kuv txawm rau rau siab kawm ntawv ces cov xib fwb lawv kuj qhuas kuv hais tias kuv mas yog ib tug neeg nkag siab zoo thiab kawm ntawv keej. Yog li thaum no kuv tseem kawm kawm ntawv ces cov xib fwb ntawd kuj hais rau kuv hais tias yog hais tias yus rau rau siab kawm ntawv tau daim npais pab kaj mos xya ntawd lawm, ces yus xav mus kawm toj dab tsi los yeej kawm tau. Yog li ntawd thaum lawv hais no rau kuv ua rau kuv haj yam muaj kev cia siab, kuv rau rau siab kawm ntawv. Thaum kuv kawm tag ces lawv kuj ua ib daim npais pab kaj rau kuv. Yog li ntawd kuv kuj xav hais tias lub neej txom txom nyem es kuv yuav mus nrhiav ib qho hauj lwm ua. Kuv mus nrhiav ib qho hauj lwm ua seb lub neej tom ntej es puas yuav dim txoj niag kev txom nyem no. Ces o, thaum kuv mus ces yeej tsis muaj leej twg txhawb dej siab rau kuv li na. Kuv mus ces kuv yeej tsis muaj ib ce ris tsho tshiab. Kuv nqa tau peb ce khaub ncaws ntuag ntuag pov rau hauv lub hnab ces kuv ev kuv hnab mus lawm. Es pog thiab yawg nkawd los ruam ruam ces nkawd twb tsis cheem yus. Thiab kwv tij los twb tsis muaj pes tsawg leej, kwv tij los yeej paub hais tias yus mus ris tsheej es lawv yeej tsis cheem yus ib los. thiab lawv yeej tsis muaj txoj kev cia siab rau kuv kiag. Tab sis vim yog yus lub neej dhau ntau tsav ntau yam los mus lawm, ces kuv thiaj li los mus lauj. Kuv los mus ces kuv txawm mus txog hauv nroog na, ces tsis muaj chaw pw kiag. Tsis muaj chaw pw, yus tsis muaj chaw poob kiag, tsis paub tias xyov tsaus ntuj zuj zus yuav pw qhov twg. Ces kuv txawm mus thiab mus lauj, tsaus ntuj los mus thiab mus ces kuv mus mus ces nkees dhau lawm. Nkees dhau lawm ces kuv txawm mus khooj nyob rau ntawm lawv lub tsheb. Kuv mus khooj nyob rau ntawm lawv lub tsheb ces lawv lub tsheb ntawd ces yog lub tsheb Hyundai na yom. Ces kuv txawm nce mus rau saud, nce mus rau saud ces kuv cia li pw ntawm lub niag dab tsheb. Pw ntawm niag dab tsheb ces txawm los mus txog rau ib chim ib tag hmo ces lawv los ces lawv txawm tsav lawv lub tsheb ntawd los mus. Lawv tsav lawv lub tsheb ntawd los mus ces kuv cia li tau nce saum lawv lub tsheb mus lauj. Lawv muab kuv thauj mus txog tsev ces lawv txawm hais tias ua li kuv nyob qhov twg tuaj ces kuv nce saum lawv lub tsheb. Kuv hais tias twb yog kuv tuaj mus kawm ntawv nyob rau nroog thiab mus nrhiav hauj lwm ua, tsis muaj chaw pw, kuv pw nyob rau saum lawv lub dab tsheb xwb. Ces thaum no na lawv thiaj hais rau kuv hais tias yog li ntawd ces seb kuv puas kam nrog lawv nyob ntxuav lawv cov tais diav. Kuv kuj hais tias ok, ua ntawd los kuv kam thiab, vim yus lub neej txom txom nyem ne yom, ces tsuas yog yus tau mus nrog lawv nyob tau mov noj xwb. Ces kuv txawm mus nrog lawv nyob ces lawv kuj yuav khaub ncaws rau kuv hnav kom hnav ris tsho tshiab khi, es ua hauj lwm tej luag tej tej qhua tuaj lawv thiaj xav noj. Tus tswv kuv mus nrog nyob no ces nws kuj muaj ib lub hab fawm loj loj tas zog na. Yog li ntawd kuv txawm mus nyob thiab nyob los thaum no ces kuv loj zuj zus tuaj, lawv kuj nug hais tias kuv nyob qhov twg, kuv yeej qhia ncaj ncaj. Tab sis kuv yeej qhia tias kuv niam thiab kuv txiv nkawd tuag tag lawm. Thaum no tus niam tsev no los kuj siab zoo, nws hais rau kuv tias yog ntawd ces kom kuv nrog nkawd nyob. Ces kuv thiaj li tau nrog ib niam txiv no nyob na, nkawd nyob los nkawd yeej hlub kuv thiab ces kuv tsis muaj niam muaj txiv. Kuv tseem muab nkawd hu ua niam hu ua txiv. Thaum ntej kuv mus ntxuav tais diav xwb, kuv mus ntxuav ntxuav tais diav ces kuv loj zuj zus tuaj ces nkawd kuj txib txib kuv ua hauj lwm thiab. Tus niam ntawm no nws txawm qhia kuv ua zaub ua mov, qhia kuv ua fawm, qhia kuv ua qhaub poob mus rau tej me luj qhab noj. Ces kuv cia li nrog nkawd nyob thiab nyob, kuv twb nyob los mus tau li peb xyoos. Thaum no ces kuv twb tiav ib tug me nyuam hluas nkauj ncem ncua thiab, kuv mus nyob nyob xwb na yom, ces yus tsis tau ua liaj ua teb lawm. Thaum ntawd ces yus txom txom nyem na, ces yus mus ces lawv yeej tsis muab uas nyiaj hli rau yus li os. Yus mus nrog lawv ua hauj lwm ces lawv pub mov rau yus noj xwb ces twb yog kawg na. Ces kuv txawm mus nyob nyob, thaum no ces kuv kuj loj zuj zus. Ces kuv kuj dawb dawb thiab kuv kuj zoo zoo nkauj. Ces thaum no tus niam uas kuv mus nrog nyob no ces nws hu niam Nom Pov no. Tab sis nws kuj tseem hluas hluas zoo zoo nkauj xwb, nws kuj hais rau kuv hais tias seb kuv puas kam tham Hmoob Meskas, kuv kuj hais tias tham los tham xwb thiab. Ces nws txawm coj kuv mus thaij duab toj siab tham Hmoob Meskas na, sij hawm no ces kuv tham Hmoob Meskas ces kuv tau tau nyiaj. Tau tau nyiaj tab sis thaum no ces yus ruam ruam na, yus ruam ruam yus tham Hmoob Meskas ces tseem yog uas lawv qhia yus tham xwb. Nws qhia yus tham Hmoob Meskas xa pes tsawg pua pes tsawg phav nyiaj los los yus yeej qhia tus niam ntawm no tag hais tias Hmoob xa npaum no nyiaj los rau kuv, koj nrog kuv mus nqa. Mus nqa ces lawv yuav tag nrho ces yus xav muab tias Hmoob xa 1000 los ces lawv tsuas muab 100 rau yus. Hmoob xa 100 rau yus ces tsuas yog muab ob xeem rau yus, es muab rau yus tau yuav npav xov tooj tej xwb. Ces ob nyob thiab nyob ces yus ces loj zuj zus ces yus ntse zuj zus lauj. Kuv txawm xav tias ab yog kuv txhob nrog lawv nyob no tej zaum kuv kuj muaj nyiaj thiab, tab sis vim kuv nrog lawv nyob no khwv nyiaj tau npaum cas los khwv rau lawv xwb es lawv twb tsis muab ib qho rau kuv, ces kav liam kuv txhob nrog lawv nyob lawm. Ces kuv thiaj li mus hais tus niam Nom Pov no hais tias niam, ntshe kuv tsis nrog neb nyob lawm, kuv twb loj tiav nkauj lawm ces kuv yuav rov qab mus nrhiav kuv cov kwv cov tij, mus nrhiav kuv pog kuv yawg lawm, es kuv rov qab mus nrog lawv nyob dua xwb. Thaum no ces ob tug uas no kuj tsis pub kuv tawm na, vim kuv los khwv nyiaj tau ntau rau nkawd lawm. Yog hais tias kuv tseem nyob ntxiv tej zaum haj tseem tau nyiaj ntxiv thiab. Yog li ntawd nkawd lub siab nkawd yeej tsis xav pub kuv rov qab kiag. Yog li ntawd nkawd tsis pub kuv rov qab na, ces txawm nyob nyob ib hnub ces kuv thiaj li nyiag kev khiav. Kuv nyiag kev khiav, kuv tej khaub ncaws los kuv yeej tsis nqa, xov tooj los kuv tsis nqa li thiab. Ces kuv rov qab mus ntsib ib txoj kev txom nyem dua. Thaum no kuv mus ces kuv txom txom nyem lawm lauj, khaub ncaws los kuv tsis nqa, xov tooj los tsis nqa, kawg mov noj los twb tsis muaj. Yog li kuv txawm los mus txog rau ntawm ib lub taj laj ces thiaj li ntsib ob tug Hmoob, thaum no ces twb tsaus ntuj na. Ces nkawd kuj los nrhiav tsheb, nkawd rau kuv tias ua li twb tav no lawm kuv tseem taug kev mus dab tsi. Kuv tias xyov kuv tsis paub thiab, tsis muaj chaw nyob tsis muaj chaw pw, lam taug kev xwb. Ces thaum no ob tug txiv neej no thiaj muab kuv txhom rau saum tsheb, ces ob tug txiv neej no coj kuv mus aim nyob rau tom ntug kev. Ob tug muab kuv txhom aim los muab kuv txhom aim ces ib tug tuav tes, ho ib tug ua aim kuv. Ces thaum no yus lub me cev ces yeej tsis tau muaj leej twg aim yus kiag no. Thaum no los kuv nyuam qhuav khiav los xwb ces kuv tseem hnav ris tsho tshiab tshiab. Yog li ntawd ob tug no muab kuv lub tsho dua kiag kuv ob lub mis tawm plaws. Ces ib tug txawm tuav kuv ob sab tes, ib tug ces ke zuaj mis, ke npuav kuv qhov ncauj. Nws txawm cev tes los mus lij kiag kuv lub paum mas mob tiag tiag. Nws lij kuv lub paum tag nrho ces nws txawm hle kiag nws lub ris ces nws ple kiag nws rab qau rau kuv saib ntag ces kuv ntsia kiag ces tib rab me qau liab ploog, tib rab me qau tawv tawv ho taub hau qau mas loj tsis loj. Ces nws txawm uas muab tsij kiag rau kuv lub paum lawm lauj, ces mob mob, mob mob kuv txawm quaj quaj quaj, kuv txawm nti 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 los yeej tsis muaj leej twg pab kuv na. Hmo no ces ob tug Hmoob no muab kuv aim, ib tug muab kuv aim tag, ib tug uas tuav kuv rau ib tug aim, tus ntawd aim tag ces tus ntawd los mus tuav rau ib tug aim. Ces ob tug Hmoob no muab kuv aim tag ces ob tug khiav lawm. Ces hmo no kuv tsis muaj chaw pw, ces kuv lam mus khooj rau ntawm teb. Thaum no kuv lub siab xav tias ab, paub li kuv txhob khiav los. Ua cas kuv twb mus nrog lawv nyob twb tau zoo los kuv tseem rov qab khiav los. Ces hmo no kuv nyuaj siab tshaj plaws. Tag kis na kuv tab tom npaj siab tias kuv yuav rov qab mus rau uas tus niam uas kuv los nrog lawv nyob ntawd. Ces twb los mus rau tag kis kuv thiaj rov qab los mus nrog uas tus niam nkawd nyob. Ces nkawd kuj cem cem kuv na, nkawd kuj cem kuv tias txom nyem ib yam li kuv, ces yog tsis muaj nkawd ces kuv kawg tuag xwb, kom kav tsij nrog nkawd nyob. Kuv nrog nkawd nyob ces kuv rov qab tham Hmoob Meskas, Hmoob Meskas xa nyiaj los mus rau nkawd. Ces txog kiag rau thaum Hmoob Meskas los ces nkawd thiaj li coj kuv mus tos Hmoob Meskas ces mus nrog Hmoob Meskas pw na. Mus nrog Hmoob Meskas pw mas ntuj, Hmoob Meskas mas qau loj tiag tiag thiab Hmoob Meskas mas tsis qias neeg kiag. Hmoob Meskas muab yus da dej tag nrho. Ces Hmoob Meskas muab yus nrhab loo ceg es yaim yus tej me pob tais. Muab tej me pob tais yaim los mus ti nkaus saum uas taub hau, yaim saum taub hau ti nkaus nram ko taw. Mas ntuj, Hmoob Meskas mas txawj aim paum thiab txawj yaim tiag tiag. Hu ua kev sib aim ces swb tus txawj aim thiab tus txawj yaim paum. Kuv mus nrog Hmoob Meskas pw ces kuv hnov txog txoj kev zoo nyob lawm lauj. Kuv hnov txog txoj kev zoo nyob thiab thaum no tham Hmoob Meskas los lawv hlub hlub kuv, ces lawv yuav ris tsho zoo zoo rau kuv hnav. Ces suav txij li thaum ntawd los kuv lub neej thiaj li zoo zuj zus. Kuv txawm tham Hmoob ces ib xyoo ntawd ces ib tug Hmoob nws los yuav kuv na. Tus Hmoob no nws los yuav kuv ces nws txawm qhaib kuv cia xwb ces nws rov qab mus nyob rau sab Meskas lawm. Thaum no kuv yuav txiv lawm ces kuv tsis xav nrog lawv nyob lauj, ces kuv txawm hais rau nws hais tias nrog lawv nyob khwv khwv thiab, ces saib nws pom kam xa ib qho nyiaj los xauj ib lub me nyuam tsev kuv mus nyob kuv. Ces kuv tus txiv los nws kuj hlub kuv thiab nws kuj hais tias ua li ntawd los tau. Nws kuj xa tau li 100 dollar los mus rau kuv xauj ib lub me nyuam hoob thaum es kuv mus nyob. Kuv mus nyob ces nyob thiab nyob ces thaum no kuv tus txiv nyob deb deb lauj. Nyob deb deb ces tej thaum yus paum tawv tawv tas zog los yus tsuas tau nrog yus tus txiv sib aim nyob rau hauv lub xov tooj xwb. Thaum twg yus tus txiv qau tawv ces yus tus txiv hu xov tooj los hais rau yus tias me, muab koj lub cev rau kuv saib, plhws koj ob lub mis rau kuv saib thiab zuaj koj ob lub mis rau kuv, cev tes mus lij mus xuas koj lub paum rau kuv. Ces yus tas zaj tas zog ua ntawd rau nws xwb, ho nws ces ib sab tes ces tuav lub xov tooj, ib sab tes ces tuav rawv nws rab qau hlob. Ces pheej ua no ces yus paum tawv thiab lauj. Thaum no ces kuv txawm Tham uas cov hluas nraug Hmoob Nplog na, tham hluas nraug Hmoob Nplog ces kuv txawm tham tau ib tug hluas nraug. Tus hluas nraug ntawd nws kuj muaj hnub nyoog thaj tsam 27 xyoo lawm. Ces kuv thiaj hu kom nws tuaj ntsib kuv ntawm lub hoob. Nws tuaj ces nws kuj coj tau nws ib tug phooj ywg tuaj thiab. Yog li ntawd thaum no nws tuaj ces kuv kuj hnav lub ris lus lus xwb. Nws tuaj txog ces kuv paum tawv tawv na. Ces ob leeg yeej zaum nyob rau ntawm txaj tab sis kuv yeej tsis txaj muag, kuv txawm cia li mus muab kuv tus hluas nraug nwj. Wb sib nwj wb sib npuav qhov ncauj nyob rau ntawd. Wb sib npuav qhov ncauj ces thaum no nws thiaj muab kuv qhau pw nti. Nws muab kuv qhau pw nti rau ntawd nws thiaj li hle tsuag tsuag nws cov khaub ncaws. Nws muab kiag kuv cov khaub ncaws hle, thaum no kuv twb tiav hluas nkauj kuv ob lub mis mas loj loj. Kuv ob lub mis mas loj loj chom cees thiab. Yog li ntawd thaum no nws thiaj cev tes los mus zuaj kiag kuv ob lub mis. Cev tes zuaj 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 kuv ob lub mis tag nrho ces nws tsij kiag nws rab qau nkag nplo rau kuv lub paus lawm ces nws los muab kuv nthawv. Nws siv zog muab kuv nthawv muab kuv aim mas ntuj zoo nyob tiag tiag. Ces thaum no nws tus phooj ywg thiab nws tus phooj ywg qau tawv tawv thiaj li hle ris tsho tsuag tsuag. Ces thaum no nws tus phooj ywg los liab qab ploog, ob tug me txiv neej liab qab ploog na. Ces kuv pw os, kuv pw ces kuv tus hluas nraug ces nws tsij rawv qau rau nram kuv lub paum, ho nws tus phooj ywg ces ple nws rab qau los mus rau kuv npuav. Ces thaum no ob niag muab kuv ua los ib tug ua ntawm qhov ncauj ho ib tug ua nram kuv lub paum mas zoo nyob tiag tiag. Kuv niag hluas nraug ntawd nws txawm muab kuv nthawv ceev ceev nram kuv lub paum ua tshee mos nyoos, qau mas nkag nplawv nplho nkag nplawv nplho nrov nplij nplij nploj nploj. Ces thaum no na nws muab ua kuv ua ces nws cov phev los kiag ces nws tus phooj ywg tsij kiag qau nkag nplho rau nrad thiab ntag. Tsij kiag qau nkag nplho rau nrad thiab ces hmo no ob tug muab kuv sib hloov aim los. Muab kuv sib hloov aim mas thaum uas ib tug tseem aim, ces ib tug pheej cev qau los mus rau kuv lub qhov ncauj npuav, thiab los mus nwj mus hnia los mus zuaj kuv ob lub mis. Muab rab qau coj los mus aim kuv ob lub mis mas zoo nyob tiag tiag. Hmo no tau aim ob rab qau, rab twg los rab loj mas pov khawv thiab txaus yees tas tas. Ib tug nyuam qhuav muab kuv nthawv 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 nrov nplij nplij nploj nploj tag nrho, ces tus ntawd sawv tsees. Ib tug twb los tsij kiag qau nkag nplho rau lawm ces rov qab muab kuv nthawv tau. Hmo no ob tug sib hloov muab kuv aim mas ntuj, peb sib aim sib aim txog 11 moos. Ces kuv hais rau nkawd hais tias kom sab sab lawm es kom so ib nyuag chim. Ces thaum no so ces peb mam li sawv daws mus da dej. Peb mus da dej na, da dej ces ob niag txawm mus muab kuv aim hauv hoob nab thiab. Ib tug aim tom qhov quav, ib tug aim hauv kuv lub paum. Ib rab qau nkag rau tom qhov quav los ib rab qau nkag rau ntawm kuv lub paum mas zoo nyob tiag tiag. Ces peb txawm sib sib aim hauv chav da dej tag thiab hmo no peb peb leeg los mus pw ua ke. Peb los mus pw ua ke yeej pw liab qab ploog. Pw liab qab ploog ces kuv tus hluas nraug tus phooj ywg nws txawm los mus muab kuv aim ces kuv tus Hmoob Mes Kas kuv tus txiv hu xov tooj los. Nws hu xov tooj los ces nws hais rau kuv tias kuv tseem ua dab tsi. Thaum no ces nws tseem tas zaj tas zog nthawv kuv na. Ib tug Hmoob tseem tas zaj tas zog nthawv kuv, ho kuv niag hluas nraug ces tab tom mus noj kuv lub txiv mis, yaim kuv lub txiv mis, npuav kuv txiv mis. Npuav yaim kuv txiv mis nrov ntxij ntxij ntxej ntxej. Ces kuv tus txiv rau kuv tias koj tseem ua dab tsi? Kuv rau kuv tus txiv tias kuv tseem tab tom noj maj mib. Kuv tseem tab tom noj maj mib qab qab es ib nyuag pliag kuv mam li nrog koj tham. Kuv tus txiv rau kuv hais tias los ua cas koj yuav noj qab luaj, kuv xav nrog koj noj thiab. Kuv rau nws hais tias qab heev hos, qab heev es peb coob coob noj thiab tsam ib pliag tag lawm, es kuv noj ib nyuag pliag kuv mam li hu rov qab rau koj. Kuv tus txiv mas nws nkag nkag siab nws hais rau kuv tias ok ua li. Qhov tseeb tiag yog kuv nrog Hmoob sib aim es ib tug pheej noj mis, ib tug pheej nthawv nrov nplij nplij nploj nploj thiab. Tus uas noj mis los ntxais mis nrov ntxij ntxij ntxej ntxej xwb. Ces thaum no zoo nyob dhau ces tsis khe txog kuv tus txiv li. Kuv txawm muab xov tooj tua kiag, muab kiag xov tooj tso rau pem hauv ncoo, txawm rov qab los mus pw tib tug zoo li cas rau ob tug aim. Ces hmo no mas ob tug muab kuv aim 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 ua kuv lub paum kub lug mas sab tiag tiag. Sab los sab ho thaum zoo nyob los zoo nyob. Hmo no ob tug muab kuv zuaj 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 mis thiab muab kuv a a a a ib hmos txaus nkaus na ces tag kis nkawd txawm sawv los mus tsev lawm. Nkawd sawv los mus tsev lawm ces zoo nyob tiag tiag. Thawj thawj zaug es yus tau aim ob rab qau ua rau yus pov khawv nkaus, thiab ua rau yus mas txaus yees tiag tiag. Ces txawm dhau li ntawd los mus los kuv niag hluas nraug ntawd los nws ces muaj muaj siab rau kuv ces thaum twg qau tawv ces tuaj nrog kuv sib aim tas mus li. Tuaj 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 nrog kuv sib aim, txaus ces mus lawm. Ho nws tus phooj ywg los thaum twg qau tawv ces tuaj mus aim kuv thiab. Ces kuv txawm mus xauj hoob thiam nyob rau ntawd lauj. Ces thaum no na, lawv txawm tuaj aim aim kuv ces hu ua lawv cov me txiv tsev nyob rau ib koog ntawd ces lawv txawm paub tias kuv los mus nyob rau zaj ntawd lawm, ces lawv kuj sim tuaj tham kuv, tham kuv ces tuaj txog xwb ces kuv yeej muab paum rau aim ntag. Kuv ces muab hais ncaj qha kuv yeej tsis txaj muag na, tej niag no xwb vim yus lub neej txom txom nyem yus yeej ib txwm ua poj laib los mus lawm ces tej niag no xwb yus yeej tsis txaj muag. Lawv tej me txiv tsev tuaj tham kuv los kuv yeej muab paum rau aim, vim yus yog ib tug poj niam, thaum yus twb aim thab ib tug lawm, tab sis yus twb muaj txiv lawm yus kuj xav tias ab yus xav sim tus no seb qau puas loj thiab seb aim yus puas zoo nyob. Yus aim tus ntawd tag los yus kuj xav tias ab xav sim aim tus no thiab, es seb nws qau puas loj thiab ho puas zoo nyob. Ces lawv tej me txiv tsev uas nyob rau zaj ntawd ces lawv tuaj kuv yeej muab paum rau lawv aim tag. Ces thaum no kuv cia huas huas lawm lauj, ib hnub no kuv tsis tau aim txiv neej ces zoo li kuv paum tawv tawv kuv nyob tsis tau kiag li na. Txhua txhua hnub mas yeej yuav tsum muaj ib ob tug txiv neej muab kuv aim ib ob teg mas kuv thiaj nyob tau. Thaum uas kuv tsis tau liam li no, zoo li kuv kuj nyob tau thiab. Tab sis thaum kuv li liam li no lawm ces zoo li kuv nyob tsis tau. Ces yus los tseem ruam ruam thiab yus tsis kawm ntaub kawm ntawv lauj, ces yus pheej muab paum rau lawv aim. Lawv muab yus aim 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 ces muaj me nyuam tsis muaj leej twg kam yuav yus kiag vim yus yeej muaj yus ib tug txiv nyob sab Amelikas teb lawm. Ces ib sij kaus ib tug me nyuam, ib sij kaus ib tug me nyuam, kuv twb kaus yog peb tug me nyuam lawm na. Tom qab ntawd thawj tug los kuv mus kaus ntawm uas ib tug kwv kho mob, tus thib ob los mus ntawm tus kwv kho mob qub, tus thib peb los mus ntawm tus kwv kho mob qub, ces tus kwv kho mob ntawd ces cem kuv. Ces cem kuv ces nws thiaj hais rau kuv hais tias yog tsis xav kom muaj me nyuam ces noj tshuaj thiab xav tshuaj. Ces kuv thiaj tias o, kuv tus txiv nyob deb lawm ces kuv tsis xav muaj, yog li ntawd ces kuv yuav xav tshuaj. Tus kwv kho mob no thiaj hais rau kuv tias yog li ntawd kuv yuav xav cov tshuaj zoo li cas. Muaj ib co tshuaj nws xav kav li peb lub hlis, ib co kav li rau lub hlis, kuv thiaj tias kuv yuav xav cov kav li peb lub hlis. Yog li ntawd thaum no ces tus kwv kho mob thiaj tias yog li ntawd ces kom kuv hle kuv lub ris. Kuv tias es xav qhov twg, kwv kho mob rau kuv tias xav ntawm kuv thooj pob tw. Ces kuv thiaj tau hle kuv lub ris na, thaum no kuv hle kuv lub ris ces nws pom kuv lub paum ces nws qau tawv tawv tas zog. Nws hais rau kuv tias yog li ntawd koj tus txiv nyob qhov twg? Kuv tias kuv tus txiv nyob rau sab Amelikas. Nws hais rau kuv tias ua cas txiv twb nyob deb ua luaj es yog ib sij muaj ib tug me nyuam xwb. Kuv tias xyov tsis paub thiab, kuv tus txiv los yeej los saib saib kuv. Ces thaum no nws txawm cev tes mus xuas kiag kuv lub paum. Cev tes mus xuas kiag kuv lub paum ces nws cia li cev tes los mus xuas los mus zuaj kuv ob lub mis thiab los. Los mus zuaj zuaj kuv ob lub mis ces kuv paum tawv na, kuv paum tawv thiab. Nws yeej txhob txwm xuas, nws yeej txhob txwm yuav muab kuv aim os. Ces thaum no nws txawm muab kuv nrhab ceg loo rau saum uas lub niag txaj. Nws muab kuv nrhab ceg loo rau saud ces kuv paum cia li rua ras rau ntawd ces kuv rau nws tias nws yuav ua dab tsi, nws rau kuv tias xav tshuaj xwb. Kuv rau nws tias es xav tshuaj es twb tias xav tom pob tw cas muab kuv nrhab ceg li ntawd. Nws rau kuv tias nrhab li no thiaj li xav tau. Thaum kuv nrhab loo ceg ces nws thiaj li ncaj qha rau hauv hoob nab. Nws ncaj qha rau hauv hoob nab ces nws muab kiag ib hnab looj qau coj mus looj nws rab qau ces nws los txog ntua. Nws txawm thau hlo nws rab qau coj los mus tsij rau kuv lub qhov paum na. Ces nws cia los muab kuv aim los, kuv hais rau nws hais tias ua cas koj cia muab kuv aim no. Nws rau kuv hais tias kom kuv muab rau nws aim ib teg nws xav tshuaj dawb rau kuv. Ib koob tshuaj ntawd mas kav yog peb xeem nkaus, es kom kuv muab rau nws aim es nws mam li xav tshuaj dawb rau kuv. Ces tus kws kho mob no los tib tug me loj loj siab ntshua zoo nraug ntxiag thiab kuv thiaj muab paum rau nws ais lawm. Thaum kuv muab kuv paum rau nws ais mas nws yog ib tug kws kho mob thiab mas nws txawj txawj nthawv mas nws ua mas zoo nyob tiag tiag. Nws rab me qau loj loj thiab qau ntev ntev. Nws nthawv kuv mas ntuj zoo nyob tiag tiag, nws duav los muaj muaj thiab. Nws txawj txawj nthawv, nthawv muaj muaj cas mab mas tej rab qau mas nkag nplhawv nplho nkag nplhawv nplho rau hauv kuv lub paum. Kuv lub paum los nim npuav nkaus npuav nkaus nws rab qau thiab. Thaum no kuv pw tib tug uas mis loj loj dawb paug rau ntawd, ces nws txawm cev loo nws ob sab tes los mus zuaj kuv ob lub mis thiab ntag na. Kev zuaj mis kev aim, kev zuaj mis kev aim. Thaum no kuv rua kiag qhov muag mus saib, mas nws aim kuv nws luag ntxhi. Nws luag ntxhi thiab nws ntsia ntsoov kuv lub paum thiab nws rab qau, thaum nws rab qau nkag nplhawv nplho nkag nplhawv nplho rau hauv, mas nws ntsia ntsoov xwb kuv ntsia nws ntsej muag mas zoo nraug tiag tiag. Thaum no kuv thiaj xav tias kav liam, txawm hais tias yus tsis tau tej tug zoo zoo nraug no ua txiv los tsuav yus twb tau aim nws ib teg lawm ces twb zoo lub siab lawm. Tsuav yus twb tau nws txoj kev hlub, yus twb pom tias nws rab qau zoo li cas, thiab tsuav yus twb tau aim nws ib teg es tau aim nws rab qau zoo zoo nyob lawm. Ces kuv txawm xav li no ces thaum no nws muab kuv aim tsuag tsuag tag. Muab kuv aim tsuag tsuag tag ces nws nkag nplho hauv hoob nab ces nws muab kiag nws hnab looj qau pov tseg. Yog li ntawd na, thaum no nws muab nws hnab looj qau pov tseg ces nws tawm los ces nws txawm kom kuv hnav ris. Kuv hnav ris tau tag ces nws xav tshuaj rau kuv pob tw ces nws thov kuv tus lej xov tooj. Kuv tau muab kuv tus lej xov tooj rau nws thiab ces kuv xav tshuaj tag kuv mam li los mus lawm. Kuv los mus lawm ces tus kws kho mob no los muaj muaj siab rau kuv thiab ces hu xov tooj lawv les lawv les rau kuv. Ces thaum twg kuv paum tawv ces kuv mus cuag nws nram nws lub khi niv ntag lauj. Kuv mus cuag nws nrad ces nkag nplho rau hauv nws hoob kuj kuaj. Nws kaw kiag qhov rooj rau thiab ces wb txawm mus sib aim. Sib aim sib aim txaus ces kuv rov qab los mus lawm. Mas nws yog ib tug kws kho mob loj na yom, ces nws hauj lwm ntau ntau thiab nws yeej muaj poj niam lawm. Yog li ntawd nws los tsis tshua muaj sij hawm tuaj ntsib yus. Ces thaum twg nws hu kuv, kuv paum tawv ces kuv yeej tab mus cuag nws. Mus cuag nws thiab nws los yeej muab muab nyiaj rau kuv siv thiab. Thaum no ces tso tsis tau tus kws kho mob no tseg li thiab lauj. Ces kuv cia mus nrog tus kws kho mob no sib aim na, sib aim sib aim tau ib nyuag ntus ces nws tus poj niam paub ces poj niam cem cem tas zog. Poj niam cem cem ces thaum no cia muab tus kws kho mob no tso tseg lawm. Ces los mus rau tom qab ntawd kuv thiaj li los mus tham tau Hmoob ib tug txiv thiab. Tus txiv no nws nyob sab qaum teb, nws tuaj ua hauj lwm nyob rau hauv nroog hauv. Ces wb thiaj li tau sib ntsib, wb tau sib ntsib nws thov kuv tus lej xov tooj. Wb sib tham ob zaug xwb nws tias nws tuaj saib kuv, kuv kuj tias tuaj los tuaj. Nws tuaj kiag thawj zaug xwb ntag. Nws yeej yog ib tug me txiv neej laus tawv muaj poj niam lawm na yom. Ces txiv neej ces thaum lawv twb muaj poj niam lawm, lawv tham hluas nkauj ces lawv xav tham ais lawm xwb. Yog li ntawd thaum no nws tuaj txog, thawj thawj zaug xwb, nws cia muab kuv txhom hle ris tsho. Muab kuv hle ris tsho tag, ces nws cia hle nws cov ris tsho thiab wb cia pw nyob rau hauv kuv lub hoob pw liab qab ploog. Wb pw liab qab ploog, nws tib tug me rog rog tsawv plab zais zis, rab qau loj loj, rab qau ntev ntev, aim kuv mas ntuj ua cas txawj zoo nyob ua luaj. Thiab kuv nyiam thaum uas nws muab kuv nthawv na yom, nws muab kuv nthawv es zoo zoo nyob. Kev nthawv kev zuaj mis muab kuv lub mis mas ntxais nrov ntxij ntxij ntxej ntxej. Thiab kuv nyiam uas thaj uas nws zuaj mis tshaj plaws, nws mas txawj txawj zuaj mis. Ua txiv neej yog yuav kom poj niam muaj a loos ces sib hnia thiab zuaj mis, kev aim kev zuaj mis ces poj niam muaj a loos tshaj plaws na. Kuv tsis paub tias lwm tus poj niam xyov zoo li cas xwb tab sis nyob li ntawd kuv tus kheej, thaum txiv neej muab yus npuav kiag qhov ncauj cev loo tes hauv uas plab tsho mus xuas kiag mis xwb ces yus paum twb tawv lawm. Paum twb tawv ces yus twb xav muab paum rau ua, tab sis yus yog poj niam ces yus yuav tsum tau yig thiab. Yog hais tias koj tsis yig es lawv tsij qau rau koj tsis yig li, koj nyob twj ywm xwb, ces txiv neej mas muaj plhus txiv neej yuav hais rau poj niam hais tias, tej tug poj niam no mas seej tiag tiag. thiab tau ua yooj yim tshaj. Yog li ntawd yus yog poj niam, txawm yus paus twb tawv tawv, yus yeej xav muab rau nws ua. Thiab tab sis thaum txiv neej muab yus txhom kiag tiag tiag lawm yus yuav tsum ua txuj yig thiab ua txuj ntis. Mas txiv neej no txawm koj yuav nti npaum li cas los yog thaum nws qaug tawv lawm ces nws yeej yuav muab yus txhom ais kom tau na. Ces yus siv zog nti me ntsis los yeej tsis ua cas. Yeej tsis muaj ib zaug hais tias yus nti nti lawv muab yus tso tseg lawv tsis aim yus na. Hu ua txhua txhua tus txiv neej kuv tau ntsib dhau los ces txawm yus siv zog nti npaum li cas los yog yus ib leeg nyob hauv tsev xwb, ces lawv yog txiv neej lawm ces lawv qaug tawv ces lawv yeej yuav muab yus txhom ais kom tau xwb. Ib hmo los yeej ib hmo li. Yeej yuav ua kom tau mas lawv lub siab thiaj li nqig xwb, txiv neej no mas nws zoo no. Yog li ntawd thaum no tus txiv neej no nws thiaj muab kuv aim kiag. Mas ntuj, zoo nyob tiag tiag. Dhau li ntawd los kuv thiaj paub hais tias hom txiv neej qau loj yog hom zoo li cas, thiab hom txiv neej rab qau loj es nws aim yus zoo zoo nyob es yog zoo li cas na yom. Hom uas qau aim zoo zoo nyob aim daig daig, ces yog hom qau uas pem taub hau qau loj loj, es me zus me zus mus rau nram uas pob qau, me zus me zus rau nram hauv paus qau na. Thiab koj ntsia kiag tus txiv neej uas rab qau no yom, tib rab me tawv tawv, ho leeg tawm ntsuab xiab ntswj lees xwb, hom no mas yog hom aim zoo nyob tshaj. Yog li dhau li ntawd los mus ces kuv txawm cia nrog Hmoob tus txiv ntawm no sib aim thiab na. Sib aim sib aim ces zoo nyob dhau ces tso tsis tau tseg thiab lauj, ces cia yuav mus ua lawv niam yau. Tom qab ib xyoos ntawd kuv tus txiv thiaj li los, kuv tus txiv los ces kuv tus txiv wb kuj los pw ua ke ua niam txiv tau li ib lub hlis kuv tus txiv rov qab lawm. Kuv tus txiv rov qab lawm ces kuv tus txiv mus tau li rau lub hlis xwb, kuv tus txiv thiaj ua ntaub ua ntawv los mus tos kuv. Kuv tus txiv ua ntaub ua ntawv los tos kuv ces kuv thiaj tau tuaj nrog kuv tus txiv nyob rau sab teb chaws Amelikas lawm. Mas nyob li ntawm kuv lub neej thaum xub pib kuv yog ib tug neeg txom txom nyem tas zaj tas zog. Tam twg los kuv ua txhij ua txhua, ua zog ntxuav tais diav, ua zaub mov noj, ua ub ua no los kuv yeej ua txhij ua txhua. Tsis tas li ntawd kuv tseem tau muab kuv lub cev nkauj xwb no muag pauv nyiaj siv thiab. Cuag hais tias kuv cia li rais mus ua ib tug poj laib loj nyob rau hauv lub nroog hauv. Leej twg tus txiv los kuv tau aim tag, tus twg kuv xav aim kuv yeej muab pauv rau aim. Vim kuv lub neej txom txom nyem es txoj lag luam twg los kuv thiaj li ua tag. Kuv thiaj li mus muab kuv lub cev muag rau tus ub tus no, muab rau lawv aim rau ub rau no. Cuag hais tias thaum kawg kuv tau ntsib kuv tus txiv no, nws kuj yog tus txiv siab zoo thiab hlub kuv. Kuv tus txiv no tsis yog nws tsis paub na, nws yeej paub hais tias kuv yog tug neeg txom txom nyem thiab kuv yog ib tug poj laib. Tab sis vim nws hlub tshua kuv, nws thiaj li tau yuav kuv tuaj mus nrog nws nyob lawm. Ua ntej thaum nws yuav tos kuv na, kuv tus txiv yeej hais rau kuv hais tias, koj cog lus rau kuv hais tias koj yuav kuv, koj yuav tsum hlub kuv, thiab koj tuaj txog teb chaws no koj yuav tsis khiav ntawm kuv mus. Koj yuav tuaj ua ib tug neeg zoo ces kuv thiaj tos koj. Ho yog hais tias koj tsis cog lus rau kuv es kuv tos koj tuaj txog koj tseem zoo ib yam li thaum koj nyob teb chaws tim koj es koj xav muab rau leej twg ua los ua, ces kuv qhia koj hais tias kuv ua tos koj tuaj teb chaws no tsis tau na, ces kuv yeej cog lus tag rau kuv tus txiv hais tias kuv tuaj mus kuv mam ua ib tug niam tsev zoo rau kuv tus txiv. Kuv tus txiv nws thiaj txiav txim siab ua ntaub ua ntawv los tos kuv mus nrog kuv tus txiv nyob. Kuv nrog kuv tus txiv nyob, kuv tus txiv nws hlub kuv tshaj plaws. Nws hlub hlub kuv thiab thaum kuv muaj kiag kuv tus txiv tus me nyuam, kuv tus txiv zoo siab na, kuv tus txiv mas yuav khoom plig ntau ntau los rau kuv. Thaum kuv plab me nyuam muaj 7 hlis xwb, kuv tus txiv twb npaj khoom tau tag rau kuv tus me nyuam. Thaum no kuv thiaj li rais los mus ua ib tug neeg tseem ceeb, los mus ua ib tug niam tsev zoo rau kuv tus me txiv tsev. Yog li kuv lub neej nyob rau yav tag dhau los, ces muab hais kiag kuv ib tug poj laib xwb na, vim yus lub neej txom nyem yus thiaj ua poj laib. Tshuav ib qho kuv tseem tsis tau piav, qhov ntawd yog qhov uas kuv los mus nrog kuv tus niam lawv nyob. Tus kuv txom txom nyem kuv los mus nrog lawv ntxuav tais diav na, kuv yeej mag uas nws tus txiv muab kuv aim thiab. Vim yog nws tus txiv muab kuv aim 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 es kuv nyob tsis tau, kuv thiaj li tawm, kuv thiaj tsis kam nrog lawv nyob lawm. Yog li ntawd kuv thiaj dhau los mus ib tug poj laib, mus ib tug niam ntiav muab cev pauv nyiaj siv. Tab sis peb ua neeg nyob no, txawm koj yuav yog ib tug poj laib los yog Koj muaj siab muaj ntsws koj txawj hloov ces koj yuav tau lub neej zoo. Tab sis koj yog ib tug poj laib, koj tsis txawj hloov koj tus kheej ces koj yuav yog poj laib mus tag ib sim neej, yuav tsis muaj ib hnub zoo nrog luag. Es yog li ntawd kuv txoj neej neeg no kuv muab tham coj los mus xaus tso tseg txij li no xwb. Ua tsaug ntau ntau rau ib tsoom phooj ywg sawv daws uas nej tseem nrog kuv mloog zaj neej neeg ntawm no thaum pib los mus txog kiag rau thaum xaus thiab. Es yog leej twg ho nyiam kuv cov dab neeg neej neeg no los ho pab kuv like, kuv share, ho pab kuv tiv tam txhawb dej siab rau kuv thiab. Es peb mam li sib ntsib nyob rau zaj tshiab tom ntej, sawv daws nyob zoo.